1999, année noire pour la scène musicale locale. Elle perd trois de ses enfants. Tous sont de Roche-Bois. Février, ce faubourg de la capitale s'embrase. Août, il pleure à nouveau. L'artiste Gérard Bakorilal meurt en détention. Fer lape, fer lape dan nou leker, mem si nou napa. E sel sagrin ki mo ena zordi, se ki mo pa'nn res li pou zwenn ar li, pou demann li explikasion. Par exanp, kifer li pa'nn deklar mwa, ou kifer li pa'nn res ar mwa, ou mem kifer inn arive zot inn kite. Mo pa'nn gagn okenn explikasion. E mo pa'nn gagn lokazion osi pou kriye li papa omwin enn kou. Donk, se sel sagrin ki mo ena dan mo leker. Personn pa kone kouma li pou ale. Nou pa gagn drwa ziz enn dimoun. Kouma mo dir zot, mo ena 75 an, mo pa gagn drwa ziz enn dimoun, mwa. Se Die ki for, se li ki met, se li ki Segner de segner, pena personn, li, li for. Kouma mo explik ou, li met mwa lor semin pou mo al trouv sa zanfan la, pou mo ed li. Mo'nn ed li, se tou. Mo pena nanye pou repros li, mo pena nanye pou dir, li ena anvi fer so semin tousel, li enn zenn santer, li lib e li deza enn bon oter, konpoziter, enn bon santer. Li pa pou kapav esper mwa kan mo pou al konpoz enn sega. Kan mo'nn aprann dese Gérard Bakorilal, sa inn mark mwa enn kou toutswit, toutswit, parski mo dir sa, e, get sa, hein? Andire enn powet inn ale, enn ekrivin inn ale, hein, inn ale, e ziska mintnan, mo ankor pans li, mo ankor pans so bann sante, pans so lavi ki nou ti ena ansam, nou tou. Boukou dimoun ti apresie so lamizik, boukou dimoun ti kontan get li sante osi, parski mwa mem mo ti bien kontan get li sante. E defwa mem kan li ti pe vinn zwenn avek mwa, li ti pe sante, parski telman ki li kontan sante, li ti pe sante avek mwa. Sa sagrin ki li ti ena, sa regre ki li ti ena la, dan so lavi limem, so bann sante inn konpoz lor so lavi. So lavi ki inn viv, inn veki, petet lanfans ziska li'nn grandi, so bann souvenir ki li'nn ena sa. Né le 21 janvier 66, Bako vit une enfance difficile. Les conditions ne sont pas réunies pour lui offrir une existence apaisée. Marqué à jamais par le divorce de ses parents, il erre, se gorge de désespoir et finit par déserter le toit familial. Ce sera le long chemin d'une période douloureuse. Du côté de Batterie Cassée, il traîne de petit boulot en petit boulot, il survit. Mais dans sa tête, les mots prennent un rythme. Ainsi naîtra le titre Dir mwa papa mama. Dès lors, ses créations musicales seront imprégnées des épreuves de sa vie. Mais elle sait aussi lui réserver de belles rencontres. Celle avec Sylvan Atoc en est la preuve. Li finn ale, ale pa pou retourne ankor. Il démarre avec son groupe Tropical, puis forme avec Sylvan en 89 Ras Mélanzé. Li ti kontan zwe, li. Mwa, mo pa ena okenn obzeksion, li zwe so lagitar. Me mwa, lerla, toultan, mo ti kontan sant sega, mwa. Me toulezour, li pe zwe so kiling, kiling, kiling. Mo vinn sante ansam ar li, tou la. Be li koumans tous mwa, li dir mwa, "Nou bizin fer enn kaset, nou bizin fer enn kaset, nou bizin fer enn kaset." Limem, li lev so lipie, li al fer so demars la. Mo dir li, "Al gete kot to pou ale." Li vini, zot al get Claudio Kashmali. Li dir mwa nou bizin rant dan stidio. Donk, ti ena Kaya pe res kot mwa an sa moman la. Kaya pe akonpagn nou, Kaya inn vini ziska kot Claude Jo Kasmali, inn akonpagn mwa lor enn kaset apel Foreman. Donk, Gérard ti sant sega. L'album Héritier propulse le chanteur, il pose son style. Mo'nn konn Gérard Bakorilal par so sante Ras Melanze. Alepok, mo ti tann sante, mo dir, "Ey, enn sante inpe diferan dot." Sa lepok la, mo dir, "Sa sante la extraordiner, enn zoli sante, mem enn sege, me so melodi mem diferan, enn bel melodi." Lerla, kan, dan Kasia, kan mo'nn dir lezot, nou koumans prodwir, nou koumans fer prodiksion. Lerla, Gérard Bakorilal finn apros nou, finn apros mwa, pou li, pou travay avek nou. Lerla, nou ti pe anrezistre sa lepok la kot Midi Vision a Moka. Lerla, mo dir li, "Wi, korek." E lerla, li fer mwa ekout so bann sante, Emmanuel. E mwa, mo dir li, "Tou bon, mo pou fer laranzman lor la." Me mo propoz li osi, mo dir, "Mo ti a kontan retravay Ras Melanze." Sante ki mark mwa de Gérard Bakorilal, e sante ki, enn parmi bann sante ki mo pli kontan, se Ras Melanze. E la, nou koumans travay ansam. Kasia prend son envol en tant que producteur avec cette première collaboration. Ce projet est révélateur. On découvre Bako, parolier de talent. Les musiciens de Kasia, eux, déploient la qualité exceptionnelle de leurs mélodies. La magie opère. L'album Emmanuel connaîtra un succès phénoménal. E mo'nn dir li, "Ki to fer la?" Li dir mwa li pe dormi. Li dir mwa li la, li pou dormi la. Mo dir li, "Be to pa pou kapav dormi la." Mo dir li, "Nou ale." Li pa'nn per pou swiv mwa. Sa ki mo'nn, toultan mo'nn poz mwa enn kestion. Mo pa'nn trouv so vre repons. Kapav, parski lor later, ena boukou kiksoz. Kapav Zezi inn dir mwa pas la. Kapav Zezi inn dir mwa pas dan sa semin la, kot to ena enn lakaz, ena enn zanfan la. Me mwa, mo pa pou kapav dir li pa dormi la, mo pa pou kapav dir li sort la, ale. Mo pou bizin amenn li, parski li swaf, li fin, sa zanfan la. Sa, ena enn moman, nou kapav seki nou ete, me sa bonte la, nou bizin servi sa avek enn zanfan. Li fin, li swaf, sa zanfan la. Mo pa dir mo'nn donn li lesiel ar later, se mwa mo'nn fer li gagn semin, li'nn vinn enn santer profesionel, li enn gran santer. Sa mo remersie Zezi. Mo'nn amenn li, mo'nn donn li, mo'nn amenn li, mo'nn fer li sante, mo'nn konsider li kouma mo zanfan. Parmi bann lavwa ki mo pli kontan, parmi se Gérard Bakorilal. Par so fason li interpret sante la, parski li ena enn sertenn lemosion kan li sante, enn lemosion. E mo dir sa toultan, mo dir sa avek bann zournalis, kot ki interview mo'nn fer dan dot pei, mo dir, mo santer ki mo prefere, se Gérard Bakorilal. Pou so bann text osi, pou so lavwa, mo kontan so lavwa, inpe enn lavwa dimiel, mo dir sak fwa. Ena dot santer ki bien, me Bakorilal, li enn lot tenb de vwa ki mo bien apresie, mo bien kontan. Hein, mo bien kontan. Li, so bann lekritir, li'nn ekrir, mo panse, a mo konesans, li'nn ekrir pou pa mal dartis. Li'nn kontribie osi avek Kasia. Ena bann tit ki li'nn petet, mo dir, li'nn kontribie, me li pa so text. Li'nn kontribie, parski so letan ti fini dan Kasi kot nou, Kasia. Kan, hein, li vini, li asize la, nou pe ekrir, parski toultan nou konpoze, nou, Désiré, nou pran lagitar, nou pou zwe. Li pou vini, li pou kontribie. Par kont, sante ki mo kone, se Bakorilal, ki an gran parti, se Ansam ar mwa. Ansam ar mwa, santi mwa bien proteze, kan to la. Lavi pa konplike, mem difikilte, nou ere, nou ti ere. So bann text, se li, se li. So lemosion, petet to retrouv so lavi danfans, to retrouv li, seki li'nn viv dan tou so bann text. Gérard Bakorilal, deza avan tou, se enn gran santer. Enn gran santer dan le sans kot kouma size mo ekout so lamizik, so lamizik anport enn dimoun fasilman, zis par so bann lemosion, par so santiman ki li mete dedan. E mem kote parol ou kote lamizik, toulede mars ansam anfet. Li fer enn melodi, bann parol la pwisan. Donk pou mwa, avan tou, se enn gran santer e enn gran oter e konpoziter alafwa. E osi, Gérard Bakorilal, se mo papa biolozik anfet. Li tous fam boukou kan li pe sante, li ena enn lafors extra terib dan so mo. Kouma li sant, latet bese, larm dan lizie, adie mo lamour, pasians pou retourne. Ou'nn trouve? Ena enn kiksoz la. Tou zoli moman la. Ena so sante, tou so sante tous dimoun, tou so sante tous lom, tous fam, tous zanfan. Se pa fasil enn santer dan sa zenes ki li ti ete ale, li tous sa lil la an antie. Latet bese, larm dan lizie, adie mo lamour, pasians pou retourne. Tou zoli moman ki nou finn pase ansam, samem ki reste kom souvenir. Lane 90, pa kone ki demars Gérard inn al fer, li inn al get sant Butler, li inn al isi, li inn al laba, li inn al get Power Music Shop. Li dir mwa nou pou rant dan studio. Donk, mo'nn swiv li, mo'nn al dan Rose Hill, li rant dan studio. Li pe fer so morso, ti ena Kaya pe akonpagne, Nine Lemart, Benoît basis, ti ena France Cécile, ti ena Thibaut de Robillard, ena enn de ki mo'nn oubliy non. Kan nou pe fer sa kaset la laba, mank enn morso, mo dir li, to'nn fer mwa vinn la, Gérard, mank enn morso. Mo dir li, be Latet bese, li net sorti. Toutswit, li sorti, li al konpoze. Li konpoz sa deswit. Deswit, deswit, instantane. Letan li rantre, li vinn fer sa Latet bese la. Mwa, mo emosione, mwa, mo pa kone ki mo pou dir. Li enn gran santer, li enn gran parolie. Li meyer lor oter-konpoziter. Mwa, dan mo karyer, sa laz ki mo'nn arive azordi la, mo pa'nn zwenn enn oter-konpoziter kouma sa garson la, kouma Gérard Bakorilal. E seki inkrwayab osi, se ke li ekrir toutswit. Se sa osi, mo'nn etone, parski kan nou rant dan studio, ena fwa li donn mwa enn sante, enn bout parol, letan mo rant dan studio, mo inpe agase, parski li pena parol. Mo dir, be, sa met to lavwa, li dir mwa, atann, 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 li sort deor. Li sort deor, li dir mwa, atann, donn mwa enn ti moman. E li ekrir, li fini konplet so sante, li vini. Text la, li apropriye, li pena okenn nanye a vwar, li bizin tir sa bout la, tir sa bout la. Se extraordiner. Li enn, dan kote lekritir, enn parmi bann ki ekrir bien, sirtou kote pou lasanson. Kapav dir ekrir pou enn liv, ekrir pou, et cetera, pou lor zournal, me pou enn sante, pou fer sa enn kelke, pou rakont enn film, enn lavi dan 3 minit ou 3 minit edmi, Gérard Bakorilal, li fer sa tre bien. Bon oter-konpoziter. Meyer, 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 seki mwa mo'nn kone. Parolie. Ena boukou dimoun pa pou kapav, zot pou per pou dir sa. Me li ena enn lintelizans extra. Enn lintelizans extra lor pou konpoz enn sante. Bako est de ceux qui ont l'intelligence des émotions. Il n'a pas de temps à accorder à ses détracteurs, l'artiste leur donne la réplique toujours par ses chansons. Seki mo apresie osi ek li, mo kontan ek li, li kontan rann servis. Enn artis kontan rann servis. Mo donn enn exanp, mo ti ena mo biro, Kasiya. Kouma li vini gramatin la. "Bonzour bos, bonzour bos." Ki li fer, li pran balie, li balie mo biro. Mo dir, "Ki to fer la?" "Al asiz ek Kasiya laba, bann la pe konpoze, al asiz ar zot." Li dir, "Atann, atann," li pran lot, li pou balie devan laport, li pou, sipa get sir latab, li pou, sipa ki, pa li fer tou sa la, li. Me li kontan pou fer li. Li tre serviab, li kontan, wi, li kontan rann servis. Se interesan. nou vwayaz pa mal. Nou al dan plizier pei, nou al dan bann festival, nou al bann konser Sesel, nou al konser an Swis, nou al konser an Frans, Paris, konser La Réunion, nou vwayaz boukou. Le cercle intime de Bako n'est pas très bavard sur son passé, sans doute de peur de choquer ses fans. Dan so lavwa ti ena enn tristes. Boukou dimoun pa'nn sezi so sante. Li ena enn tristes dan limem ki li'nn pas sa depi so zanfan. Li ena enn lasagrin dan limem. Pli bel kiksoz ki mo'nn trouve li fer, se mwa kot mo bann zanfan. Li get televizion, ti ena enn zanfan, li asiz devan, lor so lipie, li kontan get Ti Komik. Kan mo'nn trouv li dan sa lakaz la, dan sa lakaz ki mo pe aranze la, ar so ti lagitar, so kaye. Tousan, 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 tousan. Bien sagrin. Lanfan difisil, kouma dir, li sagrin so papa. E so papa ki'nn separe avek so mama. Alor li sagrin, li ti a kontan ki li ti pe viv ansam ek so papa, avek so mama. Alor samem sagrin ki touletan li ena, li kontan, kouma dir, so mama ek so papa ti ansam ek li. Alor, be, la, li'nn rakont mwa enn tipe ki so lavi inn inpe difisil, debalanse. Gete zordi kouma mo pe soufer, mo finn grandi. La musique lui permet de voyager, de vivre son métier, sa passion, mais avant tout, c'est aussi son exutoire. Les thèmes de ses textes en disent long, une façon pour lui de garder la tête hors de l'eau. Mo kone ki ena boukou zanfan pe soufer, ki pe viv ek belmer ek boper. Enn asiet manze, aswar napa gagne pou manze. Avan mo dormi, bizin lav lasiet sal. Donk, mo ti ena zis 3 an kan li'nn desede. Mo pa ti kone mem ki ete sa. Mo ena zis enn sel souvenir de li e mo pa kone kifer sa souvenir la inn res dan mo latet. Sete enn fwa nou ti pe al Porlwi avek mo mama. Enn misie inn rant dan enn bis, li ti ena enn jaket lor li. Mo krwar li ti kontan met bann jaket, li ti kontan bien abiye, dapre seki mo kone. Li'nn rant dan bis ek so linet ti dan so figir, ti ena enn pake kaka pizon dan so lame. Mo'nn trouv li'nn koz ek mo mama, apre li'nn donn mwa sa kaka pizon la. Très jeune, il se marie et de cette union avec sa femme Marie-Noëlle naîtront quatre enfants, quatre fils. Mais Bako va s'éprendre d'une autre femme. Cette vie en parallèle restera son jardin secret. Enn moman, kan mo'nn rant kolez, donk mo'nn rant Form 1, mo sorti lekol, mo vini, mo'nn met mo sak dan kwin. Mwa, premie zafer mo fer kan mo sorti lekol, met sak dan kwin, dite, dipin, apre Ti Komik. Donk, mo get mo Ti Komik, mo trouv mo mama pase, li vini, dir mwa, "Sarah, mo ena enn zafer pou mo dir twa." Premie fwa, kouma dir, mo'nn trouv li inn pran enn ler osi serye ki sa. So figir inn sanze, li'nn asiz lor bor lili, mo papa boper inn asiz akote ar li. Li dir mwa, "Mo ena enn zafer pou mo dir twa." Premie parol ki li'nn dir mwa, li dir mwa koumsa, "Pa pran mwa mal, me esey pardonn mwa." La, mo'nn koumans, kouma dir, met lor kote, be kifer mo pe bizin pardonn li? Li pankor dir mwa laverite la, be kifer mo pe bizin pardonn li? Ki li kapav inn fer mwa? Malgre ki pa ti ena telefonn, me kan li pe kit mwa zordi, li dir mwa, se pa demin ou apre demin, li pe vinn zwenn mwa, tel plas, nou zwenn sa plas la. Letan ti ena siklonn Yolanda, inn blackout partou, nwar. Nou'nn ale, nou'nn zwenn nou kamarad. E la, nou'nn koze, nou'nn koz enn tipe nou lazourne, nou'nn koz enn tipe nou lafami ankor. Apre, lerla, li dir mwa poz to latet lor mo leker. E mo'nn poz mo latet lor so leker. E la, li dir mwa, "To kone, mo extra kontan twa. Mo'nn anvi ki to gagn enn zanfan pou mwa. E mo anvi ki to gagn enn tifi, e to apel li Sarah, kouma dan Labib ena." La, toutswit, mo pa'nn dir li sipa li ena, deza ena so madam, deza li ena so zanfan. Mo pa'nn demann li tousala, mo pa'nn dir li nanye. Donk, li dir mwa, "Sa dimoun ki mo'nn montre twa kriye papa la, se pa to papa, to vre papa sa." La, toutswit, mo osi, mo figir inn koumans sanze. Bon, il est vrai ki kelkepar a linteryer de mwa, ti ena enn zafer toultan ti pe dir mwa, "Ah, dimoun la pa mo papa." Letan mo mama dir mwa, "Be, sa dimoun la, se pa to papa, to papa se Gérard Bakorilal." Mo dir li, "Be, kifer aster ki to pe vinn dir mwa?" Kan mo'nn gagn zanfan la, vreman, mo'nn apel li Sarah, e li'nn bien kontan tou. Ki zanfan la, malgre ki li'nn dir mwa gagn enn tifi apel li Sarah, ki resanble mwa, me kan Sarah inn ne, li'nn extra kontan, li dir Sarah resanble li. Li kontan ki li'nn resi gagn enn tifi, ki tifi la resanble li. La, nou'nn kontign an kasiet mem, nou kontign an kasiet, ki personn pa kone, sipa li'nn gagn enn zanfan avek mwa, sof ki mo fami kone, me de so kote personn pa kone. Me ariv enn moman ki li dir mwa, "To kone, mo pa pou viv lontan, me get sa zanfan la bien, vey lor li bien." Li dir mwa, "Non, be mo pa'nn dir twa li parski, donk, to papa inn desede." Donk, li ti deza enn sok, enn premie sok, me pou mo kone pa mo papa sa dimoun la, enn lot dimoun ki mo papa. E mo gagn deziem sok toutswit sur le tas, ki komkwa mo papa inn desede, donk mo pa'nn gagn lasans pou konn li, ni pou koz ar li, anfet. E mo ti poz li enn kestion sa zour la, mo dir li, "Be kouma li'nn desede?" Donk, mo krwar li pa'nn le pou redonn mwa enn trwaziem sok. Li'nn prefer dir mwa, li, sa pa inportan, me zis seki inportan, se sa dimoun la ki to papa. E kan mo ti'nn anons li so papa inn desede, li ti move plere. Kan mo dir li, "Kifer to plere? Mo kone to papa inn mor mem," me lerla li dir mwa, "Mami, mo pa pe plere lakoz li mor, mo pe plere lakoz mo pa'nn gagn lasans konn li." Li dir mwa lakoz sa ki li plere. E enn bout ki mo anvi azoute, se vre ki touletan li ti sant sa sante la, mo leker fer mal, touletan li sant so sante, san ki li kone ki sa so papa, li sant sa bann sante la. So, enn zour so sante pe pase lor radio, mo'nn bliye ki tit, me ti ena enn sante A Viv Ansanblan. Viv Ansanblan ti pe pase lor radio, mo pe sante for for. Mo mama dir mwa koumsa, "To konn sa sante la?" Mo dir li, "Wi." Mo dir, "Be mo ena enn kaye kot mo ekrir bann parol, me ena sa parol la dan mo kaye." Li dir mwa, "Be se to papa ki sant sa sante la." Sur le coup, mo'nn soke parski sete enn sante ki mo extra kontan, ki mo kone par ker dayer, e mo pa ti kone se pa mo papa ki sant sa. E mo pe sant li for for, a haute voix devan tou dimoun, mo pe sant li. Donk, sete kelkepar enn fierte, anfet, pou dir, "We, be mo papa, anfet, ti ena enn talan. Malgre ki mo pa ti kone kisannla, me li ena enn talan, dimoun la." E se apartir de sa moman la ki mo'nn koumans al fer resers. E kan mo mama inn trouve ki mo'nn al fer resers, li ti gard enn zournal kot ti ena enn lartik kouma li'nn desede. Donk, se a se moman la, lerla ki li'nn donn mwa sa zournal la, mo'nn koumans lir, mo'nn fer mo bann resers. E kan mo'nn fer mo bann prop resers lor YouTube, so bann sante, mo'nn al dekouver ki mo konn lamazorite de so bann sante par ker. Kan mo'nn aprann ki li'nn ale, me sa zour la, nou ti vinn Pointe aux Sables. Ti ena enn group zanfan ki vinn Pointe aux Sables pou fer enn konkour desin lor disab. Alor, Sarah, nou'nn vini, mo ser, nou'nn amenn zot, nou'nn vini. Kan nou pe ale dan bis, nou pe retourne, nou pe ale, la, Sarah inn asiz dan bis, dan kwin, koumadir li'nn asize, ek enn tristez dan li. Mo ser dir mwa koumsa, "Kifer Sarah tris koumsa?" Mo dir, "Mo pa kone," kan mo pe koz avek li osi, koumadir, li ena sa tristes la, me li pa pe rod, koumadir, pou koze. Mo'nn koz avek li, li pa pe koze, li'nn res trankil, malgre so ti laz, mo krwar li ti ena enn presantiman. E kan mo'nn rantre aswar, lerla ki mo'nn al antann dan radio ki so papa inn desede. Prezan sonn mwa, dir mwa sipa mo konn Gérard Bakorilal. Mo res bete kouma inn sonn mwa. Sa mo pa'nn kone, kapav li osi li ti kapav Dir mwa Gérard Bakorila linn mor. Me toutswit, kan mwa, mo'nn trouv sa soz, mo'nn emosione, mo'nn per osi, mo'nn dir enn zanfan koumsa ki'nn arive pou li mor. Me enn zour avan ki li ti pou al rant dan prizon, de zour avan, mo'nn zwenn li lor semin larout Kokotri, mo dir li, kifer to pe marse vit-vit koumsa, ki to'nn gagne? Li dir mwa, davan, mo ena enn problem, mo ena enn zafer pou rann zizman, sipa ki zafer. Mo dir li, ki to'nn fer pou rann zizman? Li kone mo pou kriy ar li, mwa. Li pa'nn dir mwa nanye. Me lerla kan mwa mo'nn tande ki li'nn ariv sa katastrof la, mo panse kitfwa, mo pa kone ki li'nn fer, mo pa kone vreman ki li'nn fer. Mo ti bien tris e li ti mor enn vandredi, se enn zour Lavierz la ki li ti antere. E sa, sak fwa kan Lavierz, mo ti kontan amenn Sara legliz. Mo amenn legliz, mo al depoz enn labouzi kot Lavierz pou li, pou koumadir li grandi bien. Mo leker inn gro parski sa zour la ti lanterman so papa. Mo'nn amenn li legliz, mo dir mo pou al aste enn bouke fler pou nou ale dan lanterman. Apre mo dir non, tansion enn kou, letan mo ariv laba avek li, bann fami la, zot pous mwa avek mo zanfan. Mo'nn amenn li dan simitier, mo'nn al montre li, kan li'nn gran, mo'nn montre li, e mo'nn dir li, sa so papa. L'artiste ne goûtera pas au succès de son dernier album, Insensé. Mario Imouche, bassiste du groupe Windblows, a accompagné Bako sur son dernier album. Il affirme que c'était un chanteur comme on en voit rarement. Je cite, qu'il avait ce don pour communiquer le feeling qui l'animait aussitôt qu'il prenait le micro. E ou kone ki tous mwa, ki mo kontan plis mwa, kan mo'nn ed sa garson la, sa garson la inn monte, on va dire, enn fler. Dir mwa laverite, zis laverite, mo le, avan ki nou koumanse, seki finn deza kre. Pou dime nou toulede pa regrete. E se pou sa ki mo dir ou, si li ti ankor la, li ti meyer de meyer. Ena boukou dimoun ankor pe ekout sante mo papa dan zot lakaz. Ena boukou dimoun ankor pe plore kan zot pe ekout sa bann sante, parski li degaz enn lemosion ke se inkrwayab. E sirtou, mo papa ti kontan sant lor lamour. Donk, si ou gagn problem dan ou fwaye, ou asize, ou ekout sa, larm la kapav koule instantane. Se enn extra lemosion ki li'nn mete dan sa sante la, dan so bann sante dayer, pa zis enn. Lamour, enn vre lamour, dimann sinserite dan lavi. E pou ma par, sante ki mo kontan, ki mo'nn aprann par ker, se enn premie sante ki mo'nn aprann par ker, se Souvenir. Mo panse se lefe ki dan sa sante la, li koz enn amour interdi an kelke sort. Se enn amour ki li'nn viv avek mo mama, kot ena fami kontan, ena fami pa kontan, ena tonton ki kontan, ena pa kontan. Sa sante la, koumadir, an kelke sort, inn fer mwa mazinn lafason ki zot ti pe viv, li ek mo mama ansam. Pou mo tourne roule, ena boner dan leker. Pou tou seki finn pase nepli existe. Latet ankor fatige, moral dan laderiv. Pou tou seki traverse. E li demann mwa enn tifi, mo donn li enn tifi, li demann mwa apel li Sara, mo donn li Sara. E li ti pou fier ki Sara inn gagn de tifi. Sa fer mwa mazinn letan ki nou ti ansam. Konsernan lamizik mem, mo panse si li ti la, ti pou enn plis pou bann zenn mintnan, parski lor lekritir sirtou, li ti pou kapav ekrir pou bann zenn. Petet li pa ti pou sante, si li pa sante, me so lapor mem, so prezans avek enn zenn, li ti pou enn ed terib konsernan lekritir. Pou mwa, li ti ena so linportans dan lamizik morisienn. Gérard Bakorilal, c'était un homme à l'âme sensible, un chanteur-compositeur hors pair, une voix, mais aussi une écriture qui fonctionne de manière quasi instantanée. Il s'inscrit sans conteste dans la lignée des musiciens de grand talent de notre île, regretté et jamais oublié. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Toulezour dan nou lavi, nou tou ape reserse pou trouv enn solision, pou trouv enn vre sime laverite. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Toulezour dan nou lavi, nou tou ape reserse pou trouv enn solision, pou trouv enn vre sime laverite. Fer lape, fer lape pou pa soufer, pou pa dezole, pa met move lide dan nou latet. Fer lape, fer lape dan nou leker.